juntamos al tango con las pasiones populares. Lo hacemos porque todos alguna vez quisieron jugar como Maradona. Vas a ver qué lindo cuando yo en la cancha mis goles aplaudan, seré un triunfador. Acelerar como Fangio. Cuando un coche anda bien y el motor suena armoniosamente, el ruido se transforma en música. El piloto es como un director de orquesta. Tener una mano de knockout como la de Horacio Saldaña. Amainaron guapos junto a tus ochavas cuando un elegante te calza de caro. Siga el corso. El tango y las pasiones populares. Siga el corso. Un programa del profe Daniel López con la complicidad de Diego Carrera. ¿Qué tal? ¿Cómo les va? Esto es Siga el Corso. Estamos en Radio Universidad de La Plata y junto a Diego Carrera en la edición y la operación técnica estaremos haciendo este Siga el Corso con la sencilla fórmula de cada semana. Contar historias y escuchar buena música, tangos. Nos mueven las pasiones populares, hacia ellas vamos, por ellas nos dejamos llevar, por eso compartimos semana a semana muy buena música, algunas historias y por supuesto hoy compartiremos, como durante todo este año lo hemos hecho, la columna de Daniel Alfredo Dalto que etiqueta tangos y descubre y nos cuenta el fundamento del porqué de los tangos más emblemáticos de la historia de esta música popular. Hoy la pasión que compartiremos irá por el lado de las cuatro ruedas, o sea del automovilismo, y vamos a tirar un par de cuetazos para el lado de la justicia, ¿por qué no? Porque vamos a recordar a uno de esos olvidados que hicieron mucho pero quedaron opagados por otros que hicieron más. Que no quiere decir que estos olvidados hayan hecho poco, hicieron menos que otros, pero tuvieron su real importancia y supieron también quedar en el recuerdo a veces de los más detallistas, otras veces de los que se acuerdan del automovilismo en sí y por supuesto de los historiadores, pero vamos a contar un poco o a recordar y contar la historia de un piloto de Fórmula 1 argentino que fue muy importante para una de las marcas señeras de la Fórmula 1, la más característica, la que conserva aún las tradiciones, la que tiene más hinchas en todo el planeta, y me refiero a Ferrari. Hoy vamos a hablar y contar un poco la historia o refrescarla de José Froilán González, Pepe González, o Froilán, o el Cabezón, nacido en Arrecifes, y que fuera el piloto preferido de Don Enzo Ferrari, il commendatore de toda la historia. ¿Por qué? Simplemente porque Froilán fue el primer piloto que le dio un triunfo en Fórmula 1 a la marca Ferrari, que aún mantiene sus colores y su emblema. Vamos a estar escuchando muy buena música y será, en primer lugar, un disco del año 2005 del quinteto de tango La Camorra, el disco 12 Postales, un hermoso disco instrumental con música de tango muy elaborada. Y después compartiremos un disco de uno de los directores, digamos, más longevos en cuanto a la cantidad de años en los que actuó y con una personalidad muy marcada por su estilo fundamentalmente y por su estilo innovador, y me refiero a Osvaldo Fresedo. Vamos a estar escuchando un disco colección aniversario de ese gran músico que fuera uno de los innovadores, el rey quizá del tango de salón, y que fue un hombre amante del jazz, amigo de Gillespie, con el que llegó a grabar y creo que, no recuerdo si hace 3 o 4 años hemos compartido ese trabajo que hicieron Gillespie, Dizzy Gillespie, me refiero al original, no al trompetista argentino, y Fresedo, que un día empezaron a zapar y terminaron grabando un disco de tango y jazz maravilloso. Bueno, vamos a estar escuchando entonces, en primer lugar, a La Camorra Tango, con su disco del 2005, 12 Apóstoles, y también al maestro Osvaldo Fresedo. En el medio recordaremos a José Froilán González y también compartiremos la columna de Daniel Alfredo Dalto. Lo primero que vamos a escuchar serán 3 temas del disco 12 Postales de La Camorra Tango. La Sanata de Nicolás Gershberg, Brasas será el segundo tema de Luciano Hunkman, y Luz de Alcohol, nuevamente de Gershberg,
es lo que abrirá este segmento musical de Siga el Corso, aquí en Radio Universidad de La Plata.
Siga el corso. Siga el corso. El tango y las pasiones populares. Siga el corso. Abríamos Siga el corso musicalmente hablando, por supuesto, con La Sanata, Brasas y Luz de Alcohol, a cargo de La Camorra Tango, de este disco del 2005 titulado 12 Postales. Una música para dejarla de fondo, y si estás empezando a preparar el fuego para hacer un pedacito de carne, si estás limpiando, si estás así, lo que hagas, dejarlo de fondo y eso te va a llevar. Es una música extraordinariamente íntima y de, por supuesto, gran calidad. Vamos a seguir con la música y serán 3 temas más. Primero, Contratango, de Gershberg. Segundo será Toque Timbre al Bajar, de Jorge Coban. Y luego, Cafillo, del mismo Gershberg.
Tango, Toque Timbre al Bajar y Cafillo era lo que escuchábamos en este segundo segmento musical que acaba de pasar por Siga el Corso a cargo de La Camorra Tango. En Siga el Corso, Mireya sigue siendo un minón. El burrero de por una cabeza se llenó de guita y la chica que iba caminito del taller acertó los 6 números del loto y ahora vive en Palermo. Siga el Corso. Yo les propuse recordar a José Froilán González y decía por qué un poco el opacado, porque obviamente fue contemporáneo de Juan Manuel Fangio. Eran amigos. Pepe González tenía un poco menos de edad, era un poco más joven que Fangio, y lo conoce a Fangio del automovilismo, pero lo conoce fundamentalmente del ambiente laboral que iba por afuera del automovilismo. Fangio fue un hombre que desde muy joven se dedicó a la reparación de automóviles, era mecánico, y también se dedicó a la venta, a la compra y venta de camiones usados. ¿Por qué fue esto? Porque simplemente Fangio vivía en una zona agrícola. El camión era un elemento que solía ser requerido por los productores. La Segunda Guerra Mundial tuvo o provocó un parate que llevó a que no hubiera carreras. Por ejemplo, en Argentina durante 4 años no hubo carreras de autos. Entonces los pilotos tuvieron que dedicarse a lo suyo, los que eran mecánicos a los talleres, y Fangio, que era un tipo inquieto, se dedica a los camiones. En el ambiente de los camiones conoce a José Froilán González, que era hijo de un hombre oriundo de Arrecife, o sea, el papá de Pepe González, que tenía una empresa familiar de transporte de grano. Ahí se conocen, se tenían de nombre, se conocen y se hacen amigos. Cuando vuelven las carreras de autos, José Froilán González, que no fue un hombre que se dedicó como Fangio de lleno al turismo de carretera, sí corrió en turismo de carretera, pero no con la intensidad y la continuidad de Fangio. A él siempre le gustaron los coches, los monoplazas, los que luego serían los Fórmula 1. Se conocen con Fangio, y en la segunda expedición
que Fangio protagoniza en la segunda tanda Europa. En la primera, Fangio es acompañado por otros 2 pilotos, el primero Ángel Bussi y luego también Benedicto Campos. Vuelven ellos. Bussi tiene un cambio de actitudes con Fangio, no se llevaban bien, se vuelve, y como el equipo era regenteado por el Automóvil Club Argentino y Fangio ya tenía su nombre porque había ganado un par de carreras, propone a José Froilán González, y José Froilán González, el cabezón, va junto a Fangio, comparte equipo, y cuando en 1950 Fangio es contratado por Alfa Romeo, González es contratado por Ferrari. Y ahí comienza la verdadera historia que lo hace muy famoso en Europa a José Froilán González, que no corrió pocas carreras en Fórmula 1, corrió muchas carreras. No ganó tantas tampoco, ganó solo 2, pero sí subió muchas veces al podio, 15 veces, en casi 30 carreras corridas. Recuerden que en aquellos años se corrían 8 carreras por año, a veces 7, o sea, los números eran distintos, pero haber pertenecido al equipo de Ferrari lo marcó para siempre a José Froilán González.
Contamos historias. Escuchamos tangos. Siga el Corso. Lo que escuchábamos en Siga el Corso a cargo de la Camorra Tango era Íntimo de Luciano Huckman, Barullo del mismo Huckman y El Innombrable de Jorge Coan. Eran los tres temas que componían este segmento musical a cargo de la Camorra Tango de su disco del año 2005, 12 Postales. ¿Qué pasa cuando Fangio es contratado en 1951 por Alfa Romeo? Fangio gana muchas carreras en 1950 en 1949, y si la Fórmula 1 se hubiera fundado en 1949, el campeón hubiera sido Fangio. Pero se funda como Fórmula 1 y organización a cargo regenteada por la FIA, la Federación Internacional del Automóvil, en 1950. Ahí Fangio, que había corrido para el equipo argentino, a veces con Maserati, a veces con Ferrari, algunas veces con Renault, a Fangio lo contrata Alfa Romeo, que tenía el auto más poderoso. Las famosas Alfetas eran los autos a batir, y José Froilán González consigue su lugar en Ferrari, que era una marca que todavía estaba en evolución. Estaba evolucionando. Alfa Romeo tenía una historia muy frondosa, y que tuviera que ver con Don Enzo Ferrari, que fue el hombre encargado del equipo de competición de Alfa Romeo. Luego Ferrari se abre, forma su propia escudería, funda su propia fábrica, y al principio le costó bastante. Bueno, José Froilán González fue un hombre fiel a Ferrari, y pese a no tener muy buenos resultados en los primeros años, él siguió fiel a la marca. Cuando gana el primer campeonato, que también ganaría el segundo, Alfa Romeo, fue Farina el campeón y Fangio el subcampeón. En 1951 sigue con Alfa Romeo Fangio, y fue Alfa Romeo nuevamente campeón con Fangio en esta oportunidad. José Froilán González tuvo una, no opaca, pero una tarea, al igual que sus autos, no tan notable. Pero igual José Froilán González se queda en Ferrari, y en 1951, en mayo de 1951, en el circuito de Silverstone, y batiendo nada más ni nada menos que a Fangio con su Alfa Romeo, José Froilán González le da a Ferrari su primer triunfo, y esto le valió la gloria infinita en Maranello. Pero la gloria infinita, la gente lo adoraba. José Froilán González, de acuerdo, no tuvo mucha continuidad en cuanto a, porque no pudo correr, cuestiones familiares, cuestiones privadas, no le permitieron, como a Fangio, quedarse a vivir en Europa. Él tuvo que ir y venir. Por eso no fueron tantas las carreras que corrió, fueron 26 grandes premios y 2 victorias. Consiguió 15 podios y solo 3 pole position y 6 vueltas más rápidas. No fue campeón, pero sí fue subcampeón. Y fue subcampeón de Fangio en 1954, por ejemplo. Y se produjo en ese entonces el hecho, hasta ahí inaudito, de tener 2 argentinos en lo más alto del campeonato de Fórmula 1. Siga el Corso. El tango y las pasiones populares. Siga el Corso. Ahora en Siga el Corso abrimos la sección de objetos perdidos. El que los encuentra y los comparte es Daniel Dalto, la etiqueta que le estaba faltando al tango. Gracias, profe. Qué gusto saludarlos en este encuentro nuevamente semanal aquí en Siga el Corso en Radio Universidad, el programa del profe López, etiquetando tangos. Y hoy vamos a etiquetar El último café de Héctor Stamponi y Cátulo Castillo, compuesto especialmente para el primer concurso de tangos organizado por la firma comercial Odol, en el que obtuvo el primer premio. Este tango entra fatalmente dentro de ciertos cánones de su época. ¿Qué quiero decir con esto? Allá por 1963 es también el año del estreno de Frente al Mar de Mariano Bones y Taboada y Qué falta que me haces de Pontier, Caló y Silva. Junto con estos y otros tangos del mismo periodo, El último café acusa en letra y música la influencia que el éxito de los géneros románticos latinos,
el bolero y sus derivados, tuvo en aquel momento sobre los artistas de tango. Fue una época en la que, mientras los viejos tangos reaparecían en versiones aboleradas, los nuevos tangos tendían ya desde su factura a confundirse con estas especies melódicas. Y El último café no estuvo al margen, aunque tuvo, como muy pocos de sus contemporáneos, méritos suficientes para perdurar más allá de la efímera moda de la época en que nació. Stamponi y Castillo fueron amigos y colaboradores asiduos. Juntos escribieron una importante cantidad de temas. No muchos de ellos han sido reconocidos. Es probable que al menos una parte de la melodía del último café estuviera compuesta por Stamponi antes de darle forma definitiva al tango. La suposición se debe a que Stamponi incluyó parte de este tema como música incidental de la película documental Carlos Gardel, Historia de un ídolo, de Soli, estrenada en 1964 y que seguramente fue rodada precisamente en 1963. El fragmento musical acompaña las imágenes del sepelio de Carlos Gardel y el recitado en off de Muerte y Entierro de Gardel de Raúl González Tuñón, a cargo nada más ni nada menos que de la inconfundible voz de Julio Jorge Nelson. Es posible que el motivo haya sido primero pensado para la película y solo después convertido en tango canción. Lo cierto es que su versión completa y con la letra de Cátulo Castillo fue escrita especialmente para este concurso allá por diciembre de 1963, y que Stamponi convocó nada más ni nada menos que al cantante Raúl Lavie, con quien ya había trabajado antes, para interpretarlo en el certamen que se transmitía por televisión. El tango me encantó, dijo Lavie, y acepté de inmediato. Lavie grabó El último café poco después del estreno. En 1997 volvió a hacerlo acompañado por la orquesta de Osvaldo Piro. Cerca de la fecha del concurso también fue llevado al disco por la orquesta de José Basso con el cantor Jorge Durán, Fulvio Salamanca con Julio Rodolfo, Juan D'Arienzo con Jorge Valdés, Héctor Varela con Ernesto Herrera, los solistas Hugo del Carril y Néstor Fabián. Posteriormente fue registrado por Roxana Falasca, Roberto Goyeneche, Jorge Falcón, María José, el Sexteto Tango con Jorge Maciel y el Sexteto Mayor en una versión instrumental. Señores, vamos a escuchar nada más ni nada menos que en la voz de la Tana, Susana Rinaldi, El último café de Stamponi y Cátulo Castillo. Un gusto. Y no se vayan, porque hay más Siga el Corso. Llega tu recuerdo en torbellino, vuelve en el otoño atardecer. Miro la garúa y mientras miro, gira la cuchara de café. Del último café que tus labios con frío pidieron esa vez con la voz de un suspiro. Recuerdo tu desdén, evoco sin razón, te escucho sin que estés. Lo nuestro terminó, dijiste en un adiós de azúcar y de hiel. Lo mismo que el café, que el amor, que el olvido, el vértigo final de un rencor sin porqué. Y allí con tu impiedad me vi morir de pie, me di tu vanidad y entonces comprendí mi soledad sin para qué. Llovía y te ofrecí el último café.
Siga el corso. Siga el corso. El tango y las pasiones populares. Siga el corso. Antes de pasar a hablar o escuchar al maestro Osvaldo Fresedo, vamos a poner más en contexto y para la segunda parte vamos a dejar lo más rico de la historia de José Froilán González, que corrió 26 grandes premios entre 1950 y 1957 y 1960, que fue su último año. Su primera victoria fue en el Gran Premio de Gran Bretaña de 1951 y la segunda en 1954, cuando consigue el subcampeonato nuevamente en Gran Bretaña. O sea que le venía bien ese circuito tan rápido que era Silverstone, porque José Froilán González era un piloto aguerrido, un piloto de esos que llamaban pie de plomo. José Froilán González además consiguió algo que muy pocos consiguieron, pilotos argentinos me refiero, fue ganar las 24 horas de Le Mans en 1954 y por supuesto defendiendo la escudería Ferrari. Enzo Ferrari fue un tipo muy complicado en cuanto al trato humano. Él solía ser un tipo que destrataba a los pilotos y más cuando los pilotos desairaban a la marca. Con Fangio tuvo una buena relación en 1956 cuando Fangio le da el campeonato corriendo con las Lancia Ferrari y generó el enojo, una ira incontenible del mismo Enzo cuando a fin de año Fangio le dijo me voy, no renuevo. Se enojó mucho Ferrari, pero claro, Fangio se había dado cuenta que las Maserati para el año siguiente serían más rápidas, entonces se mandó a mudar y eso no se lo perdonó nunca. Como Froilán González fue fiel a Ferrari, don Enzo lo adoraba y contaban o se leía en sus memorias que la única persona que podía llegar a charlar en un día laboral con Ferrari era únicamente José Froilán González. La única persona que hablaba con Ferrari sin pedir audiencia previa era el Cabezón. Él llegaba a Europa y Ferrari ya sabía. Llegaba a la fábrica de visita y le avisaban. Y sabía, el Cabezón Froilán González, que la puerta de la oficina de Enzo Ferrari estaba abierta para que él entrara cuando quisiera. Cuando se cumple el aniversario de la fundación de Ferrari, en Módena, que es un pueblo muy antiguo y muy chiquito, año a año se lleva a cabo el desfile Ferrari, la fiesta Ferrari. Hay música, hay fiestas, hay exhibición de autos y hay un desfile de autos históricos. Durante el tiempo que lo pudo hacer, el desfile ese siempre lo encabezó con la máquina con la que ganó el primer gran premio para Ferrari, José Froilán González. Y era muy irrisorio y a veces increíble ver cómo, por ejemplo, el desfile de Ferrari era encabezado por un señor mayor con un casco viejo, la Ferrari del año 51, y atrás Michael Schumacher. Y atrás de Schumacher Jackie Ickx. Y atrás de Jackie Ickx, póngale a quien quiera. Pero primero iba siempre, el desfile lo encabezaba José Froilán González. Así hasta que pudo manejar. Hasta que pudo manejar, que fue no mucho tiempo antes de su muerte. José Froilán González muere a los 91 años, en el año 2013, luego de una complicación pulmonar, pero siempre fue un hombre que gozó de buena salud. Pudo viajar permanentemente y siguió disfrutando de esa adoración que tenía toda Italia, toda Módena, porque nunca los italianos se olvidaron de que José Froilán González fue el piloto que le dio el primer título a la marca de Maranello. Vamos a comenzar a escuchar el disco Colección Aniversario del maestro Osvaldo Fresedo. ¿Y por qué escuchamos a Fresedo? Porque además de ser un clásico, Fresedo fue un innovador, un revolucionario y un tipo muy inquieto. Y un tipo con un gusto musical realmente refinadísimo y muy atinado. Hoy vamos a escuchar una selección de los mejores temas y la voz será prácticamente toda la de Héctor Pacheco, salvo en un tema que será cantado por Carlos Barrios. El primer tema que escucharemos será Sollozos, de los hermanos Fresedo, luego Perdóname, de Cátulo Castillo y Stamponi, los dos primeros, estos dos, en la voz de Héctor Pacheco, y luego será La Puñalada, de Flores y Castellano.
En un mundo de alegrías, entre el humo y copas de champán, hay una almita afligida que se esconde por llorar. Atraído por su pena, mi pañuelo lágrimas secó. Mientras dijo estoy enferma, sufro y lloro por mi amor. Volvió su cara hacia mi lado, acariciando su dolor. Oí sollozos y cortado, bajo habló, un hombre me engañó. Le dije olvide su pasado, olvide todo lo de ayer. No llore si es que él no ha llorado, ni pensó que sufre una mujer. Si alguna vez goteándolo te amé y me arrastré de cualquier modo. Perdóname si por quererte fui capaz de odiar, si fui capaz de renegar mi fe, si fui capaz de todo. Llega la noche amiga, mojando con su lluvia mi fatiga. Juega sobre el cordón el rosetón de luz de algún cartel. Volverte a hallar al paso de otro ser vestida de brazos. Pensar que ayer yo preferí matar que verte en otros brazos. Vamos, total, ¿qué importa? La muerte corta el hilo de cristal. Volverte a hallar al paso de otro ser vestida de brazos. Pensar que ayer yo preferí matar que verte en otros brazos. Vamos, total, ¿qué importa? La muerte corta el hilo de cristal.
Sollozos, Perdóname y La Puñalada era lo que escuchábamos en esta apertura musical de esta segunda parte de Siga el Corso a cargo de la orquesta de Osvaldo Fresedo. Lo que seguirá ahora serán 3 temas más. Un clásico, Vida Mía, de los hermanos Fresedo, luego será Daño, de Bontempi y Morcelli, y cerraremos esta segunda parte musical con un clásico de Cobian y Cadícamo, Nostalgias. Estos 2 últimos temas en la voz de Héctor Pacheco. Igual es el camino que ilumina y dora el sol. Si parece que el destino más lo alarga para mi dolor, y ese verde suelo donde crece el cardo, lejos toca el cielo cerca de mi amor. Y de vez en cuando un nido para que lo envidie yo. Vida mía, lejos más te quiero, vida mía. Piensa en mi regreso, sé que el oro no tendrá tus besos, y es por eso que te quiero más, vida mía, hasta apuro el aliento, acercando el momento de acariciar felicidad. Sos mi vida y quisiera llevarte a mi lado prendida y así ahogar mi soledad. Yo quisiera llevarte a mi lado prendida y así ahogar mi soledad. Recordar al mirar tus cartas como ayer
que estás eterna con tu voz y tu presencia, enlazada mi existencia por mi mal. Fuimos sin poderlo remediar, solo dos destinos y una cruz. Amor prohibido que llegó con su quimera a la triste primavera de la ilusión. Ante mi asombro va pasando toda una vida de tortura. Yo desgarré tu corazón, viví ternura. Es una queja sin palabras, es la revancha de tu sueño que está vengándose en mi alma, la amargura que te di burlándome a tu amor. Quiero emborrachar mi corazón para pagar un loco amor que más que amor es un sufrir. Aquí vengo para eso, a borrar antiguos besos en los besos de otras bocas. Si su amor fue flor de un día, ¿por qué causa siempre mía esta cruel preocupación? Quiero por los dos mi copa alzar, para después poder brindar por los fracasos del amor. Nostalgias de escuchar su risa loca y sentir junto a mi boca como un fuego su respiración. Angustia de sentirme abandonado y pensar que otro a su lado pronto le hablará de amor. Hermano, yo no quiero rebajarme, ni pedirle ni llorarle, ni decirle que no puedo más vivir. Desde mi triste soledad veré caer las rosas muertas de mi juventud. Hermano, yo no quiero rebajarme, ni pedirle ni llorarle, ni decirle que no puedo más vivir. Desde mi triste soledad veré caer las rosas muertas de mi juventud. En Siga el Corso defendemos con 3.
Superpoblamos el mediocampo y salimos de contra. Siga el corso. Vida mía, daño y nostalgias escuchábamos en este Siga el Corso, la orquesta de Osvaldo Fresedo, la voz del príncipe Héctor Pacheco. José Forlán González dejó de correr en 1960. Luego, su actividad empresarial siguió de una manera muy diversa, al igual que Fangio. Y caminó junto a Fangio, a su manera, pero caminó y los dos consiguieron muchas cosas. Claro, siempre llamaba más la atención lo que generaba Fangio, pero José Forlán González hizo mucho por el automovilismo argentino, a nivel local y a nivel internacional. Por ejemplo, fue él el creador de un equipo de competición, gracias al apoyo de General Motors, y de manera también directa fue quien dio un puntapié muy importante para renovar el parque automotor de turismo de carretera, que allá a principios, mediados de los 60, ya estaba un poco vetusto con las cupecitas, y a José Forlán González se le ocurre importar de Estados Unidos un Chevrolet Nova, muy parecido al Chevrolet 400, y comienza la era de los compactos, al mismo tiempo que Ford introducía al Falcon. Prepara un auto con lo mejor de la tecnología, el apoyo de la General Motors. El piloto elegido fue Jorge Cupeiro y consigue, no campeonatos, pero sí consigue muchos triunfos y revolucionar un poco la categoría. El Chevitú tuvo dos versiones para lo que fue el turismo de carretera en circuitos semipermanentes y una versión ya para el auto de pista que fue el Chevy 3, un auto que ya entró en la categoría prototipos. Todos bajo la dirección del equipo de José Forlán González, que cuando llegaba también el Gran Premio de Fórmula 1 a la Argentina, era uno de las caras visibles, uno de los hombres organizadores, uno de los que conseguía sponsors. Si Fangio hacía lo que hacía por el automovilismo, el cabezón José Forlán González no le escapaba y también seguía siendo un hombre que organizaba, atraía empresas, atraía a famosos. Era un tipo muy afable, don Pepe, que tenía un concesionario de autos muy cerca de Plaza de Mayo, que lo tuvo hasta muy pocos años antes de fallecer.
lluvia sobre el mar que va encrespando las aguas al golpear y que pone un tú que como un manto de sombras y es azul. Ese fue mi amor descontrolado, con mis celos desatados. En tu vida, pobre vida resignada, te faltó valor para enrostrarme tus celos y mi error. O tal vez porque te horrorizaba la idea de volver a vivir tu trágico pasado, del que yo desesperado te arrebaté. Nada de lo tuyo me has dejado, nada de tus besos afiebrados. Todo se ha cubierto de rencor y de tristeza, todo hasta las cosas más pequeñas de mi pieza. Rencor de saber que estoy perdido, que mi alma se envuelve con sombras de olvido. Nada de lo tuyo me has dejado, solo más que solo me quedé. De saber que estoy perdido, que mi alma se envuelve con sombras de olvido. Nada de lo tuyo me has dejado, solo más que solo me quedé. Se abrió para tu paso, este piano tembló con tu canción, esa mesa, ese espejo y esos cuadros guardan ecos del eco de tu voz. Es tan triste vivir entre recuerdos, cansa tanto escuchar ese rumor de la lluvia sutil que llora el tiempo sobre aquello que quiso el corazón. No habrá ningún igual, no habrá ninguna con tu piel ni con tu voz. Tu piel, magnolia que besó la luna, tu voz, murmullo que entibió el amor. No habrá ningún igual, todas murieron desde el momento en que dijiste adiós. No habrá ningún igual, todas murieron desde el momento en que dijiste adiós. El espiante de Fresedo,
Lluvia sobre el mar de Contursi y Pontier con la voz de Pacheco y Ninguna, otro clásico de Fernández Ciro y Mansi, también en la voz de Pacheco, era lo que escuchábamos en este Siga el Corso, en el que estamos compartiendo en esta segunda parte la música del gran Osvaldo Fresedo, el pibe de la Paternal, un hombre de una familia adinerada, de clase media alta, más bien alta, que sin embargo tenía en el tango un ida y vuelta con la gente realmente maravilloso. Cuando José Froilán González se quedó en la Argentina, no solo se dedicó al turismo de carretera e introducir al Chevitú, también trató de darle fuerza a lo que era la fuerza libre en la Argentina, y también creó un equipo con un chasis Ferrari que fue importado y un motor Chevrolet V8 Corvette que también trajo el cabezón de Estados Unidos. Un tipo inquieto, un tipo que se lo tendría que recordar más, pues se lo recuerdo mucho en el ambiente artístico, en el ambiente automovilístico, pero siempre estuvo opacado por la gran imagen de Fangio. Una pena que no sé del todo explicar, solo siento que corre serena una vida que pasa y se va, como aromas deja el pasado de otro tiempo que fue mejor, y ese sueño de niño dorado vio lo cierto cuando despertó. Es el recuerdo de ayer que me invita a pensar porque palpito en él las aventuras de amor, el colegio, el placer que hallaba juguetón, y de las flores de casa aquel perfume embriagador. Ya no lo siente el que pasa, porque fue el tiempo quien lo llevó. Cuántas las ilusiones, cuántas mi alma vio pasar, y ellas están entonces casi borradas porque se van.
vine ayer, como un triste atardecer, a tu esquina vuelvo viejo, vuelvo más viejo, la vida me ha cambiado, en mis cabellos plata de años me ha dejado. Yo fui viajero del dolor y en mi andar de soñador comprendí mi mal de vida. Y cada vez solo borré con una copa, las mujeres siempre son las que matan la ilusión. Vuelvo vencido a la casita de mis viejos, cada cosa es un recuerdo que se agita en mi memoria. Los 20 abriles me llevaron lejos, locuras juveniles, la falta de consejos. Hay en la casa un hondo y cruel silencio huraño, y al golpear como un extraño me recibe el viejo criado. Habré cambiado totalmente, que el anciano por la voz apenas me reconoció. Hay en la casa un hondo y cruel silencio huraño, y al golpear como un extraño me recibe el viejo criado. Habré cambiado totalmente, que el anciano por la voz apenas me reconoció.
Lo que escuchábamos era Aromas de los hermanos Fresedo en la voz de Carlos Barrios. El único tema que cantaba Barrios en este disco. La casita de mis viejos, otro clásico de Cobian y Cadícamo en la voz de Pacheco. Y Para lucirse de Astor Piazzolla, hermoso musical y a cargo de la orquesta de Osvaldo Fresedo. Lo que cerrará este programa musical y definitivamente serán 2 temas más. Primero La Copa del Olvido de Vacareza y Delfino y Patotero Sentimental de Joves y Romero. Ambos temas en la voz de Héctor Pacheco. Espero que les haya gustado este Siga el Corso y nos escuchamos la semana que viene. Chau. Traigo otra copa y sírvase de algo el que quiera tomar, que ando muy solo y estoy muy triste desde que supe la cruel verdad. Mozo, traigo otra copa, que anoche juntos los vi a los dos. Quise vengarme, matarlos quise, pero un impulso me serenó. Salí a la calle desconcertado, sin saber cómo hasta aquí llegué, a preguntarle a los hombres sabios, a preguntarles qué debo hacer. Olvidé, amigo, dirán algunos, pero olvidarla no puede ser. Y si la mato, vivir sin ella nunca podré. Olvidé, amigo, dirán algunos, pero olvidarla no puede ser. Y si la mato, vivir sin ella nunca podré. Patotero, rey del bailongo, patotero sentimental,
escondés bajo tu risa muchas ganas de llorar. Ya los años se van pasando y en mi pecho no entra un querer. En mi vida tuve muchas minas, pero nunca una mujer. Cuando tomo 2 copas de más, de mi pecho comienza a surgir el recuerdo de aquella fiel mujer que me quiso de verdad y yo ingrato abandoné. De su amor me burlé sin mirar, que pudiera sentirlo después, sin pensar que los años al correr iban crueles a amargar a este rey del cabaret. Ya los años se van pasando y en mi pecho no entra un querer. En mi vida tuve muchas minas, pero nunca una mujer.